Salvete pueri puellaeque. Hic videmus virum Romanum. Heus vir Romana, quod nomen est tibi. Salvete omnes, quod nomen est mihi? Mihi nomen est Iulius. Et recte dices, ego sum vir Romanus. Ah, Iulius es. Tibi nomen est Iulius. Estne tibi uxor? Ita est. Mihi est uxor. Uxorem habeo. Hic est uxor mea. Aemilia nominatur. Ergo, hic videmus Iulium. Iulio uxor est. Ubi est uxor Iulii? Hic est uxor Iulii. Uxo Iulii Aemilia nominator. Sed Iulius quoque est pater, quia habet filios, habet tres filios. Filius primus hic est, hic videmus filium primum, et quoque filius alter. Filius secundus, filius primus hic est, ubi est sagitta, hic videmus sagittam, sagitta, hic est sagitta, non ita sagittam facere volumus, sed ubi est sagitta, hic est stilus. Sagitta hic est, sagitta, puer primus, filius secundus hic est, ubi est sagitta altera, et quoque habet, Iulius quoque habet, filiolam, puella parva, Iulia est puella parva. Hic est puella. Ergo, videmus tres libros, unus, duo, tres libros, duo filii, et una filia, et duo plus una est tres, ergo habet tres libros, duo filii et una filia. Iulius est pater, nomen patris scribere possumus hic est Aemilia, et Aemilia est mater. Pater, mater, et filii, liberi, filius primus, filius secundus hic est, et filia est puella, una puella, et duo puri. Hic ergo videmus familiam Romanam. Hic est pater, Iulius. Hic est mater, Aemilia.
et hic sunt tres liberi. Duo pueri et una puella. Filius major Julii est Marcus, Quintus est filius minor Julii, et quoque videlicet est filius Aemiliae, Julia est filia Julii, et quoque est filia Aemiliae. Aemilia mater est liberorum. Aemilia mater est Marci, et Aemilia mater est Quinti, et Aemilia mater est Juliae. Et Julius est pater. Pater Marci, Julius quoque est pater Quinti, et Julius quoque est pater filiae, Julius est pater Juliae. Hic est familia Romana. Parentes, pater et mater, et liberi. Marcus, Quintus, et Julia. Bene valete omnes, et usquat conventum proximum.